Раньше я работала с музейными архивными фотографиями черно-белыми и непосредственно отображала костюм, быт, там, архитектуру, то в этот раз у меня, получается, были сюжеты уже живые, реальные. Это моя тезешка, которая читала Дува. Вот, я смогла передать вот этот колорит. И еще мне очень близка работа, это Айнине. То, что моя детская, как сказать, восприимчивость, я до сих пор вижу перед глазами лебеташку, которая укачивала своих э, внуков. Это вот на ногах укладывала спать ребенка и вот смогла это передать. Э, косынка была не завязана, она просто прикрывала волосы, слегка распущенные косы. Целый год ушел на подготовку работы. Это тунгра крымского хана. Для меня это, как сказать, определенный результат. Почему? Потому что я эту работу полностью создала кисточкой. Если миниатюры и орнаменты я раньше писала э, контур э, пером, а все остальное разукрашивала кисточкой. Изначально на бумагу наносился узор. Тут получается 4 вида золота. Бронза, белое золото, желтое золото и золото под старину. И у меня вот получается то, что золото на золото накладывалось, оно получается рисунок такой как бы рифленый. Edem Yakubovnıñ eserleri ise çoq acayip, çoq tesirli, çünki olar bizim temelimizni, bizim nağış manasını ögrenmege yardım ete. Özüm özüme em akim, em luqman ekim. Kendim kendime qurtulış, teselli de özüm. Aldım derece, enimni boyumnı ölçedim, özüm özümni beş iynenen örüp qoydım. Dağ töpesin örtmek içün kerek nice tomalaq. Yünnü ağartsañ, tintseñ, yipin olacaq yımşaq. Baq, küneşke aldanıp dağda açtı aq bardaq. Onıñ başına da nice qarlar yağacaq. Kirgeninen bu zalğa men özümni bir nasıldır tılsımlı bir şeerde duydım. Bir bağça, yani örnekler, öyle balabanlar, bir kölemli resimler ve qarşıdaki divarda pencereçikler, evçikler ve anda ayat. Men bilesem, mında kelip bu resimlerni körip, bu zalda mına bu bir qaç daqqa bu uyğunlıq müitke kelmege mıtlaq kerektir. Çünki böyle ayatımız pek suratlı, pıtraqlı. Raatlanmaq içün, mına böyle göñül raatlığı içün mında bu müitke dalmağa mıtlaq kerektir.